Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin telah menganggarkan pembangunan gedung baru di lahan parkir nang berada di samping gedung Dewan sekitar 40 miliar rupiah. Namun, seiring perkembangan perekonomian nang mengakibatkan ada beberapa faktor nang turut naik, sehingga anggaran pembangunannya pun akhirnya turut naik beberapa persen. DPRD Banjarmasin menganggarkan pembangunan gedung baru di lahan parkir nang berada di samping gedung Dewan sekitar 40 miliar rupiah. Namun, seiring perkembangan perekonomian nang mengakibatkan ada beberapa faktor nang turut naik, sehingga anggaran pembangunannya pun akhirnya turut naik beberapa persen. Kabid Cipta Karya Dinas PUPR Banjarmasin Agus Suyatno, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 11 Mei 2022 memadahkan, ada beberapa faktor nang menyebabkan kenaikan anggaran pembangunan gedung baru Dewan Banjarmasin ini, di antaranya tarif pajak nang naik menjadi 11%, upah tukang nang turut naik di 2022, serta kenaikan aturan keuntungan pelaksana dari 10 menjadi 15%. Selain itu, setelah ada pembahasan tim dari penguatan struktur, maka ukuran tiang pancang dari 30 kali 30 direkomendasikan menjadi 40 kali 40. Namun, besaran kenaikannya menurut Agus Suyatno hanya sekitar 6 miliar rupiah. Angka kenaikan tersebut sangat real karena ada perhitungannya. Walaupun demikian, Dinas PUPR Banjarmasin, ujar Agus Suyatno, tetap fokus dengan pagu lelang sesuai anggaran, yaitu sebesar 40 miliar rupiah. Sedikit aja sih naiknya, sedikit aja, karena ada inflasi, bukan inflasi lah, maksud saya karena kenaikan tadi secara teknisnya itu tadi, pada apa, ke penguatan struktur dari 30 menjadi 40 itu besar nilainya. Ada, nanti hitungannya ada. Ada 30% lah, Pak, kalau perkiraan. Nggak ada, nggak ada. Sedikit aja. Mungkin berapa persen ya dari 40 ke? Dikit aja. Kalau hitungannya 6 miliar aja. Oh, sedikit. Sedikit aja. Dari, kalau di perencanaan awal kan itu kan perencanaan awal yang disusun oleh konsultan dengan pihak DPR itu kan 45. Terus kita masuk di anggaran kita 40. Jadi kalau dari 45 ke 46 kan cuma 1 miliar aja. Tapi kalau dilihat dari RKA kami, RKA yang kita usulkan 40, jadi ada 6 miliar. Sekitar 12% lah. Ya, sekitar itulah, sedikit aja. Dan itu real kok, real. Ada hitungannya. Agus Suyatno menambahkan, setelah konsultasi dengan Dewan Banjarmasin, maka proyek dengan bangunan lima lantai dengan aksesoris konsep Banjar ini akan dilelang secepatnya. Ini tetap realisasi, Pak? Ya, insya Allah setelah nanti konsultasi dengan Pak Ketua, nanti kebetulan kan dikasih waktu sebentar karena beliau mau ke Jakarta loh. Jadi nanti kita sampaikan, kalau nanti dari hasil konsultasi kita, nilai yang ada, dan lanjut, ya mungkin minggu-minggu ini kita lelang. Itu berapa lantai, Pak, bangunannya, Pak? Bangunannya totalnya lima lantai, tapi yang digunakan empat lantai. Jadi lantai satu itu parkiran, lantai dua, lantai tiga, lantai empat. Nah, lantai lima itu dak. Oh, dak. Dak. Jadi kosong, maksudnya dak. Konsepnya, Pak, konsep bangunannya. Bangunnya Rumah Banjar kah atau? Ya, tetap bangunan gedung biasa, cuma nanti aksesorisnya aksesoris Banjar sudah pasti.